Орто Халыма куоратын дьаһалтатын ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуота Кулума сынньалаҥ киинигэр буолла. Куорат баһылыгын тэҥэ ис дьыала отделениета киин балыыһа үлэһиттэрэ ыытыллыбыт үлэни олохтоохторго билиһиннэрдилэр. Үс сылтан бэттэх куораты сааскы халаан уутуттан көмүскээн даамбалары бөҕөргөтүү, уу ылар кытталлаах дьиэлэрин учуокка туруоруу ити курдук олох-дьаһах эйгэтин тэҥэ культурнай да тэрээһиннэр ааспыт сылга былаан быһыытынан барбыттарын туһунан мэр Варвара Конечникова олохтоохторго отчуоттаата. Күн бүгүн Орто Халыма куоратыгар быраастар, учууталлар, полиция сотрудниктара тиийбэттэрэ бэлиэтэнэр, онуоха кэлии специалистэри дьиэни хааччыйа суоҕун кэриэтэ. Бу благоустройствоҕа ыытар үлэбит, былааммыт барыта 2018 сылга куораппыт юбилейыгар ананар. Ол курдук бу билигин сквер тутаһайдьабыт улахан туох оҕо оонньуур, дьон сынньанар спортивнай площадкалаах скверы былырыын саҕалаабыппыт, быйыл бүтэриэхтээхпит. Ону таһынан бу памятниктарбытыгар чөлүгэр түһэрэргэ үлэни ыытабыт. Уонна бу куораппыт тас көстүүтүгэр үлэни ыытыахтаахпыт. Ол аата туох дьиэбит дьиэ бу улахан уопсай дьиэлэр тас көрүҥнэрин киэргэтэн, кырааскалаан, былааҥҥа көрүллүбүт үлэбит үлэбитин барытын толоруохпут диэн баҕа санаалаахпыт, эрэллээхпит.